Tallinlasi teenindavad tänasest uued kiirabiautod. Kokku elab Tallinna kiirabi teeninduspiirkonnas ligikaudu 500 000 inimest ning aastas teenindatakse ligikaudu 100 000 väljakutset. Tänasest on avatud taas Raekoja platsi jõuluturg. Õhtul süüdatakse tuled ka Raekoja platsi jõulukuusel ning muusikat teeb valge kospel. Tere õhtust! Käes on reede 1. detsember, eetris Tallinna uudised. Tänasest hakkasid tallinlasi teenindama 4 uhiut kiirabiautot. Kokku on Tallinna kiirabil hetkel 43 alarmsõidukit, millest 5 on nüüd uute autode saabumisel võimalik saata nii-öelda pensionile. Uued kiirabiautod sõitsid patsient aitama juba täna. Kaasaegne kiirabi auto vastab kõrgendatud ohuklassile tagades maksimaalse turvalisuse patsiendile ja personalile, võimaliku avariikorral ning samal ajal tagades raskes seisundis patsiendi raviks vajaliku elektrivarustuse ning keskkonna. Varustus on aega pidi kogu aeg arenenud, siin kandetoolid, mida me saame juba lintidega trepist alla patsiendi turvaliselt lükata. Raamid on aastatega arenenud, auto just saab üksinda raami üles alla liigutada. Vanasti me pidime mitmekesi seda tegema. Tehnika kogu aeg areneb ja kiirabi auto täpselt samamoodi. Keskmine Tallinna kiirabi sõiduk läbib aastas 52 000 kilometrit. Keskmine turvaline tööiga on masinatel 5 aastat. Iga kiirabi auto, mida me Eestis kasutame, on täielik rätsepatöö. Et sõltuvalt sellest, kas kiirabi töötab linnas või töötab ta maapiirkonnas, kas on 4-veoline, 2-veoline, kas on arstibrigaad, et kõik need elementid kujundavad selle, milline üks konkreetne kiirabi auto on. Tallinna kiirabil on autod kõik standardsed, ka varustuse mõttes on kõik kiirabi autod üle kogu riigi standardsed, aga paigutus, kinnitused, auto enda kuju on igal kiirabi ettevõttel natuke erinev, sõltuvalt tema vajadustest. Et selles mõttes jah, me oleme väga õnnelikud, et meil Eestis kiirabi autos ehitatakse ja me saame täpselt sellise auto, nagu meile tarvis on. Tallinna kiirabi teeninduspiirkond on lisaks Tallinnale veel Viimsi ja Maardu ning Tallinnaga piirnevad alad. Kokku elab teeninduspiirkonnas ligikaudu 500 000 inimest. Aastas teenindab Tallinna kiirabi ligikaudu 100 000 väljakutset, mis teeb kiirabi väljakutse iga 5-6 minuti järel. Kiirabi tugikeskusi on kokku 8, tagades kiire kohale jõudmise igale kriitilises seisus patsiendile. Küll 5 libedusega kukkujad päevas praegusel ajal, praegu ju tipplivedust ei ole, aga lumekätte nad kukuvad. Ja päevas või ööpäevas me teeme keskuselt selline 250 kiirabi väljakutset. Puuetega inimeste esindajad kohtusid täna Tallinna linnaosavanematega, et anda teada, millised probleemid neil linnas liigeldes ette tulevad. Põhimuredeks on kõnniteede äärekivid ning trepid. Puuetega inimesed ja linnaosavanemad kutsuti täna Lasnamäele, et arutada küsimusi, mis on seotud ligipääsetavama ja kaasavama keskkonna loomisega linnas. Tänase ilmaga oli ratastoolis inimesel raske ka kohale tulla, sest hädad algasid juba koduukse juurest. И для того, чтобы мне пройти сейчас до такси, таксист меня практически на руках поднимал. В Лосномяе на Радику вообще не прочищены районы и вообще не выйти. Я даже не представляю, как люди двигаются. Это просто всеобщее какое-то горе, то, что у нас происходит на самом деле. Antud kohtumine oli avatud ja edukaks dialoogiks linna esindajate ja eri vajadustega inimeste vahel. Nii mõnigi uus koht sai tänu sellele kaardistatud. Aga sai ka üle korratud vanad tõed. Kui inimene ratastoolis, kuidas sa saad uksest sisse, kui uksed käivad väga raskesti lahti? See on tegelikult väga paljude inimeste probleem. Ja eriti kui see uks tuleb veel enda poole, aga see näiteks ka lapsekäruga ema mure, kuidas uksest saada. Või tänavad, kus on augud või ülekäigud sõiduteelt kõnniteele, mis on liiga järsud ning loomulikult kaldteed, mille kalde nurk on nii suur, et sealt ei ole võimalik üksinda iseseisvalt näiteks raamatukokku siseneda. Kohtumisel küsiti nii invatransporti kui lävepakkude ja muude taoliste takistuste kohta linnas. Neid tuleb ette isegi uuse ehituste puhul. See on esimene samm koostööks erivajadustega inimestega. On olnud laual teemasid, mis puudutavad ühistransporti, on olnud küsimusi, mis puudutavad ligipääsetavust nii hoonete osas kui ka, kui me räägime tänavatel liikumisest, on konkreetsed ettepanekud olnud ka igale linnaosale.
Erivajadusega inimesed ootavad linnalt, et nad saaksid osaleda avalikel üritustel ilma takistusteta. Ühtlasi tahavad puuetega inimesed kaasa rääkida linna arengus. Kolmes Tallinna koolist valiti 60 õpilast, kes osalesid seltskonnatantsu populariseerivas projektis. Täna koguneti Jakob Vestholmi gümnaasiumi aulas, et koos tantsida ja olla ka teine teisele kohtunikud. Loodetavasti jätkuvad sõprussidemed ka edaspidiseks. Neil noortel, kes kogunesid täna Vestholmi gümnaasiumi aulasse, oli meel rõõmus. Projekti klassiõhtu Tallinna moodi eesmärk on noortele ette näidata, kuidas on võimalik koolides mänguliselt läbi viia seltskonnatantsu. Iga tantsu järel vahetavad noored partnerid ja see võib olla inglise, vene või ukrainakeelne. Eesmärk on leida kontakte ning luua sõprussuhteid. Kõik tulid kohe esimese korraga tulid kaasa ja see oli äärmiselt meeldiv nii-öelda läbiviimine. Noortele meeldib täna elektrooniline muusika. Klassikalised rütmid tunduvad võõrad. Tänaseks ürituseks valmistuti aga põhjalikult. Õppisime kahte tantsu, ehk siis vokstrotti ja rumbat. Ja kindlasti nendes koolides ei olnud eelnevalt tantsukogemust, ehk siis tegelikult nad tulid nii-öelda kooli ja esmakordselt siis õppisid neid tantse. Hea on vaadata noori inimesi tantsimas. Mees peab olema tantsus suunav julgem pool. Temast sõltub see, kuidas tuuakse põrandal esile oma partneri ilu. Meie tantsutund kestis umbes poolest tundi, poolest kuni kaks tundi. Minul on ka eelnev tantsukogemus oma eelmistes koolides, nii et mulle tuli see veidi lihtsamalt. Milline tants endale kõige rohkem nendest tantsudest, mis tuleb täna esitada, meeldib? Rumba on selline lahe kuuba stiilis, selline lubusa nõksutamist ja hästi selline tore oli õppida seda. Tantsuoskuste näitamisel ei ole oluline, mis rahvusest on partner. Tants on palju enam kui kohtunikele sammude ette näitamine. Tants toob meid kokku, tants annab meile tutvusi, tants annab meile lõbu, tants on hea asi. Kõigil täna tantsinud noortel on võimalik oma partneritega tulevikus suhelda ja pidada sidet ka pärast projekti lõppemist. Homme laupäeval toimub Nõmme jaamahoone ja Nõmme ema skulptuuri vahelisel alal jõuluturg. Laupäeval kell 16 ärkavad ellu Viru tänava poodide ja kohvikute laulvad ning tantsivad aknad, pakkudes jalutajatele etteasteid muusika ja tantsuga. Pühapäeval, esimesel adventil, avatakse Stroomi rannapargis Põhja-Tallinna jõulumaa, kus toimuvad ka tasuta pereõhtud. Pühapäeval avatakse Pirita jõulumaa Merivälja pargis. Tallinnas Telliskivi kvartalis avati täna esmakordselt uisuväljak, kuhu on kõik oodatud talverõõme nautima iga päev hommikul kella 10 kuni kella 10 õhtul. Avatud on uisulaenutus, kuid sõitma saab tulla ka oma uiskudega. Telliskivi kvartali uisuväljaku esimene hooaeg kestab kuni veebruari lõpuni. Aasta loom 2023 on välja suremisohus lendorav. Kuigi lendoravate arvukus Eestis on pisut tõusnud, vajab loom jätkuvat kaitset. Lendoravad kohtab Euroopa Liidu riikidest ainult Eestis ja Soomes. Siis võiks inimesed vaadata need stendid läbi, on pilte tema vaenlastest, on sellest pilt, kuidas on ta olnud välja suremise äärel ja me ei tea ikkagi, kas ta jääb ellu. Ja ka see, kuidas inimesed on proovinud teda ikkagi teaduse abil tema elukeskkonda ja populatsiooni kaitsta. Jätkame nüüd jõuluteemadega. Täna avati Raekoja platsis iga-aastane jõuluturg. Nagu ikka saab turult osta kodumaist käsitöökaupa, keha kinnitada ning jõuluvana tervitada. Tallinnas avati jälle jõuluturg. Ühest küljest on see nagu vana hea tuttav. On jõulupuu ja etendused, lapsi võtab vastu jõuluvana. Aga teisest küljest on turul mitu uut asja ka. Meil on väga palju huvitavaid uusi tooteid. Et olgugi, et võib-olla mõned kauplejad on juba siin mitmeid aastaid, aga iga aasta nad tulevad ikka uute mudelite, uute toodetega välja. Nii et avastamisrõõmu on siin turul tõesti küllaga. Uut oli mitmes kohas. Näiteks alpakavillast tooted. Nende toored uuakse kohale Peruust, kus alpakad elavad.
kui sul päeval on 20 kraadi sooja, öösel võib olla miinus 20, no, siis kasukas peabki nii-öelda reguleerima seda temperatuuri niiskust, et tal oleks seal hea olla. Kuna meie tänased kliendid on põhiliselt siit üle lahe soomlased, siis nemad armastavad väga mustikaglögi. Mustikaglögi on meil täna vähemalt kõige populaarsem. Teisel kohal on astelpajuglögi ja siis on muidugi gluteenivabad vahvlid. Turul oli kuulda küll soome, küll inglise, küll vene keelt. Eks rahvast oli ka ikka igast kandist. Mõned tulid Tallinnasse lausa sihilikult turule. Ja siin ma näen, et on Lions International. Kas Lions teeb midagi heategevust ka siin? Jaa, meie juures ongi see väga hea, et kui te tulete seda turgu külastama, siis te saate teha kaks head asja. Te saate osta endale väga meeldiva hea veini ja samaaegselt ka aidata lapsi. Lionsid annavad kogu jõuluturu tulud vanemateta laste heaks. Aga turul on uus veel seegi, et enam ühekordsetest topsidest juua ei saagi. Pandipakendi saab aga koha peal ära anda, kui jook on joodud. Siin on siis see koht, kuhu saab topsi tagasi viia ja raha tagasi. Ega silmaaegu Tallinna jõuluturgu kiideta. Muinasjutuline on ta kindlasti, eriti kui lumi on maas ja tuled säravad. Veel täna õhtul ja nädala vahetusel saab vanalinnas viies eri paigas nautida etendusi, mis on loodud spetsiaalselt aasta pimedamaks ajaks. Etendustel põimuvad omavahel valgus ja muusika ning teemaks on loodus meie ümber. Viis alaetendus pealkirjadega Imagine, Raba, Mets, Blossom ja Maakene moodustavad omamoodi teekonna, mida saab vaadata järjest. Alguspunkt on komandandi aias etendusega Imagine, mis toetub John Lennoni kuulsale muusikale ning kõneleb loo meie kodust, meie maast. Teistel etendustel on originaalmuusika loonud tuntud artistid nagu Kerli Kõiv, Holdi Välimäe ja Mikk Pedaja. Idee ja valguslahenduste autor on Argo Valdmaa. Me näeme ikka täis visuaaletendust, kus on pilt, kus on stoori, kus on muusika, kus on värvi, kus on absoluutselt kõik, et see saab olema selline üsnagi vägev kogemus. Metsikult valge valgusetenduste projekt on ühtlasi viimane suurem Euroopa rohelise pealinna avalik üritus sellel aastal. Väga sobivalt on maha sadanud ka lumi, mis kogu ettevõtmist veelgi rohkem toetab. Etenduste pealkiri on metsikult valge. Aga tegelikult on terve Euroopa rohelise pealinna aasta mõte olnud juhtida inimeste tähelepanu loodusele ja pigem inimese rollile looduse kaitsjana. Et mitte loodusele ei ole vaja meid, vaid meil on seda loodust vaja. Etenduste vahele jääb piisavalt aega, et liikuda ühes punktis teise. Asukohad, kus seda kõike nautida saab, on komandandi aed, Harju Mägi, Hirvepark, Toompark ning viimane osa pealkirjaga Maakene leiab aset tornide väljakul. Rohkem infot kodulehel greentallinn.eu. Aga nüüd vaatame üle lähipäevade ilma Tallinnas. Eeloleval ööl on pilves selgemistega ilm. Aegajalt sajab lund. Õhutemperatuur on miinus 4 kuni miinus 5 kraadi. Homme päeval on pilves selgemistega ilm. Aegajalt sajab lund. Külmakraade on 2 kuni 4. Pühapäeva öösel on pilves üksikute selgimistega ilm. Külma on 8 kuni 12 kraadi. Päeval on ilm pilvine. Ajuti sajab vähest lund. Õhutemperatuur on miinus 6 kuni miinus 9 kraadi. Esmaspäeva öösel on pilves ilm. Võib sadada vähest lund. Külmakraadid ulatuvad 10 kuni 13. Päeval on ilm pilves üksikute selgimistega. Külma 6 kuni 9 kraadi. Tallinn uudistes tänaseks kõik. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas esmaspäeva õhtul. Ilusat nädalavahetust!